Yo maté a mi padre con un beso que nunca le di. En Santander. Donde el mar azota las rocas como un amante rechazado. Guardé mi secreto durante años. Pero Tomás lo liberó todo en una sola noche de confesiones rotas. ¿Y ahora? Con su sangre en mis manos metafóricas. Me pregunto si el amor queer es un pecado o solo el precio de ser humano en una familia que huele a sal y a hipocresía. Pensé que el mundo se acababa cuando mi padre me encontró con el libro escondido bajo el colchón. No era pornografía, sino una novela sobre dos hombres que se amaban en las calles empedradas de Bilbao. Un eco de lo que yo sentía cada vez que veía a Tomás en el mercado de la Ribera. Hijo, ¿esto es lo que te corrompe? Me espetó. Su voz ronca como el viento del Cantábrico. Mientras tiraba el libro al suelo y lo pisaba con sus botas de pescador. Las páginas volando como mariposas heridas. Yo. Con 17 años y el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Solo pude asentir. Porque negar sería mentirme a mí mismo en una casa donde las mentiras eran el único oxígeno. Me llamo Enrique. Y vivo en Santander desde que nací. En un barrio obrero donde las fachadas desconchadas miran al mar como si suplicaran un naufragio para olvidar las deudas. Mi padre, Manuel, era un hombre de mar. Con manos callosas que olían a redes y a cerveza rancia. Un viudo que crió a 3 hijos varones con la disciplina de un capitán en tormenta. Yo era el menor. El delicado. El que prefería dibujar olas en cuadernos en vez de salir a faenar. Mi madre murió cuando yo tenía 8 años. De un cáncer que se la comió como la marea alta se traga la playa de El Sardinero, desde entonces. La casa era un mausoleo de silencios y platos sin sabor. Donde el afecto se medía en palmadas en la espalda y no en abrazos. Tomás entró en mi vida como un rayo de sol filtrándose por las persianas rotas de mi habitación. Lo conocí en el supermercado de La Marga. Donde yo trabajaba los fines de semana apilando latas de atún y soñando con escapar a Madrid. A un mundo donde los hombres como yo no tuvieran que esconderse detrás de sonrisas falsas. Él era el repartidor. Un tipo de 32 años con ojos verdes como el Cantábrico en calma y una barba incipiente que le daba un aire de pirata moderno. Enrique. ¿Verdad? Traigo la compra para tu jefe. Dijo la primera vez. Su voz grave y con un acento de Bilbao que hacía que cada sílaba sonara como una promesa. Le entregué el albarán. Y nuestras manos se rozaron, fue como si el tiempo se detuviera. El supermercado se desvaneciera. Y solo quedáramos nosotros dos en un pasillo de fluorescentes parpadeantes. No era amor a primera vista. O al menos eso me dije para no asustarme. Era curiosidad. Un hambre que no sabía nombrar. Tomás empezó a demorarse en las entregas. Charlando sobre el tiempo. Sobre cómo el mar en Santander era más traicionero que en el País Vasco. Sobre libros que yo nunca había leído. Deberías probar a García Lorca, él entendía de amores imposibles. Me dijo una tarde de lluvia torrencial. Cuando el agua golpeaba el techo como balas. Yo me sonrojé. Fingiendo no entender el subtexto. Pero por dentro. Algo se rompía, la coraza que mi padre había forjado en mí con sermones sobre ser hombre de verdad. Esa noche. En mi cama estrecha. Me masturbé pensando en sus labios. Y el orgasmo vino con lágrimas. Porque sabía que aquello era un abismo. La familia era mi cadena. Mis hermanos. Javier y Miguel. Eran el modelo a seguir, Javier. Casado con 2 niños y un trabajo en la fábrica de astilleros, Miguel. El fiestero. Que ligaba con chicas en las discos de Puerto Chico y me arrastraba a ellas para endurecerme. Enrique. Deja de ser marica y sal a cazar. Me decían entre risas.
ajenos a que cada palabra era un cuchillo en mi pecho. Mi padre, con su Biblia católica polvorienta en la mesita, predicaba sobre el pecado de Sodoma en las cenas dominicales. Sus ojos fijos en mí como si ya supiera. Yo comía en silencio, contando las grietas en el plato, soñando con Tomás y su risa que llenaba el aire como el aroma del pan recién horneado. Pero el secreto crecía como una ola. Tomás me invitó a un café en la plaza porticada una mañana de sábado, cuando el sol pintaba de oro las arcadas. Solo un rato, para charlar sin prisas, dijo. Y yo acepté, el corazón martilleando como el oleaje contra los acantilados de Cabo Mayor. Sentados en una terraza con vistas al Palacio de la Magdalena. Hablamos de todo y de nada, de cómo él había dejado Bilbao por una ruptura con su ex. Un tipo que no entendía la fidelidad de mis dibujos, que le mostré en mi teléfono. Olas furiosas que capturaban mi rabia contenida. Tienes talento, Enrique. No lo escondas como yo escondí el mío durante años. Sus palabras me calaron hondo. Y cuando su rodilla rozó la mía bajo la mesa, no me aparté. Fue el primer toque intencional. Eléctrico. Un puente sobre el abismo. Desde entonces, nos veíamos a escondidas, paseos por la península de la Magdalena al atardecer, donde el viento del norte nos azotaba como un amante celoso, besos robados en el coche aparcado en las afueras, con el mar rugiendo de fondo como testigo mudo. Tomás era mi salvación. Su cuerpo fuerte y cálido contra el mío en moteles baratos de los corrales de Buelna, donde el olor a sábanas lavadas se mezclaba con el sudor de nuestra urgencia. Te quiero, Enrique, me susurró una noche, sus dedos trazando mapas en mi espalda. Y yo creí que por fin era libre. Pero la libertad en Santander tiene dientes afilados, el mar da y quita. Y mi familia era la marea que amenazaba con arrastrarme de vuelta. Las grietas empezaron a aparecer sutilmente. Javier notó mis ausencias, ¿dónde te metes? ¿Hermanito? ¿Tienes novia secreta o qué? Reía. Pero sus ojos escrutaban. Como los de padre. Miguel. Borracho en una cena familiar. Me pellizcó el brazo, si te pillo con un tío, te parto la cara. Era broma, decían. Pero dolía como un puñetazo. Y padre, con su intuición de viejo lobo de mar, empezó a vigilarme. ¿Por qué hueles a colonia cara? ¿Enrique? ¿Estás metido en algo raro? Negaba, sonriendo como un idiota. Pero por dentro, el pánico crecía como la niebla matutina sobre la bahía. Tomás lo sabía todo. Diles la verdad. Amor. No puedes vivir así eternamente. Pero yo no podía, Santander no era Barcelona, donde los desfiles del orgullo pintaban las calles de colores. Aquí, en esta ciudad de pescadores y señoras con mantilla, ser gay era un susurro que podía convertirse en grito de escándalo. Así que seguíamos. Él con su piso alquilado en el centro. Yo robando momentos como un ladrón en la noche. Hasta que una entrega cambió todo. Era un martes de otoño. El viento ululando como un lamento. Tomás llegó al supermercado con la compra. Pero en vez de irse, pidió pasar un momento a la trastienda. Necesito hablarte. Enrique. Mi ex. Ha vuelto. Dice que quiere intentarlo de nuevo. Su voz temblaba. Y el mundo se me cayó a los pies. ¿Qué?
Después de todo, lágrimas en sus ojos. Y en los míos. Nos abrazamos allí. Entre cajas de cereales. Y el beso que nos dimos fue desesperado. Salado de miedo. No oí la puerta abrirse. No oí los pasos de mi padre, que había venido a recoger un pedido especial. ¿Qué coño es esto? Su rugido fue como un trueno. Y el tiempo se congeló. Tomás se apartó. Pálido como un fantasma, yo. Paralizado. Con el sabor de sus labios aún en la boca. Padre me miró como si viera a un monstruo. Sus puños cerrados como anclas. Fuera de aquí. Maricón. Le espetó a Tomás. Que huyó sin una palabra. Y a mí, eres una vergüenza. ¿Mi hijo? ¿Esto eres tú? Me abofeteó. El eco resonando en la trastienda vacía. Y el sabor metálico de la sangre en mi labio fue el primero de muchos. Esa noche. La casa fue un infierno. Padre me encerró en mi habitación. Gritando a través de la puerta sobre el diablo. Sobre cómo mi madre se revolvería en la tumba. Mis hermanos llegaron. Javier con los ojos desorbitados, es verdad. ¿Enrique? ¿Eres? Miguel. Furioso. Golpeó la pared, nos has jodido a todos. Lloré hasta que no quedó nada. El mar visible desde mi ventana pareciendo burlarse de mi fragilidad. Tomás me mandó un mensaje, lo siento. No puedo hacerte esto. Y desapareció. Dejando un vacío que el viento no podía llenar. Los días siguientes fueron un limbo de silencio y miradas acusadoras. Padre no me hablaba, comía solo en la cocina. Su silla raspando el suelo como uñas en una pizarra. Yo salía al trabajo con la cabeza gacha. El supermercado ahora un campo minado de susurros, el hijo de Manuel. El marica. Santander es pequeña. Las noticias viajan más rápido que el viento del norte. Y pronto. Las vecinas me miraban de reojo en el mercado. Sus lenguas chasqueando como olas rompiendo en los muelles. Intenté contactar a Tomás. Pero su teléfono estaba muerto. Su piso vacío según el casero. Se había ido a Bilbao. Me enteré por un compañero de trabajo. Huyendo como yo quería huir. Pero no tenía a dónde. Mis dibujos. Antes un refugio. Ahora eran acusaciones, olas que se rompían en rabia. Figuras masculinas entrelazadas que borraba con furia. Dormía poco. Soñando con su olor a mar y a tabaco. Despertando con el pecho oprimido como si una red me apretara. La presión familiar era asfixiante. Javier. El responsable. Me llevó a un bar en el barrio de Castilla. Donde los hombres jugaban a las cartas y bebían vino tinto como si fuera sangre. Mira. Enrique. Esto es una fase. Todos los chicos experimentan. Ve a un psicólogo. O mejor. A un cura. Padre está destrozado, dice que es su culpa por no educarte bien. Sus palabras eran lógicas. Como las suyas siempre. Pero dolían como sal en una herida abierta. ¿Y si no es una fase? ¿Javier? ¿Y si soy así? Me miró como si le hubiera pedido que reniegue de su fe, entonces. Estás solo. No podemos tener esto en la familia. Miguel era peor. Su ira un volcán. Una noche. Irrumpió en mi habitación con una botella de orujo, bebe. Joder.
Para que te hagas hombre. Me obligó a tragar. El fuego bajando por mi garganta como lava. Y entre risas ebrias. Me confesó, yo también dudé una vez. Con un compañero de curro. Pero lo superé. Tú puedes. Era su forma de consolar. Supongo. Pero me dejó vacío, incluso mi hermano. El salvaje. Había enterrado su sombra para encajar. Padre. El patriarca herido. Empezó a desmoronarse. Lo veía salir al balcón a fumar. Mirando la bahía como si buscara respuestas en las gaviotas. Una mañana. Me encontró dibujando una silueta de Tomás contra el horizonte. «Quémalo», ordenó. Su voz quebrada. Obedecí. Las llamas devorando el papel en el fregadero. Pero el humo se me metió en los pulmones como un veneno dulce. Hijo. ¿Por qué nos haces esto? Tu madre. Ella quería nietos. Una familia normal. Lágrimas en sus ojos. Las primeras que veía. Y por un momento. Quise abrazarlo. Decirle que yo también quería ser normal. Pero el orgullo, o el miedo, me lo impidió. La ciudad conspiraba contra mí. En el trabajo. El jefe me redujo horas, no queremos escándalos. ¿Enrique? Caminaba por las ramblas de Santander. Evitando las parejas heterosexuales que se besaban sin pudor. Envidiando su libertad. Recordaba las palabras de Lorca que Tomás me había prestado, el amor se hace visible en los ojos. Pero en mis ojos solo había vergüenza. Intenté ligar en una app. Un chico de Torrelavega que olía a colonia barata y promesas vacías. Pero al día siguiente. El vacío era mayor. Nadie era Tomás, nadie entendía el peso de mi secreto como él. Las noches eran lo peor. Me sentaba en la playa de la Magdalena. Las olas lamiendo mis pies como lenguas frías. Y dejaba que el mar se llevara mis confesiones mudas. Soy gay. Y lo odio. Susurraba al viento. Pero el eco volvía como un juicio. Padre empezó a ir a misa diaria en la catedral. Arrodillándose ante la Virgen como si ella pudiera exorcizarme. Una vez. Me arrastró, ruega por tu alma. ¿Enrique? En el confesionario. El cura, un viejo con voz de grava, me absolvió con oraciones genéricas. Pero sus ojos decían, pecado mortal. Salí sintiéndome más sucio que antes. Tomás reapareció en mis sueños. Pero también en la realidad. De forma cruel. Una carta llegó al supermercado. Dirigida a mí, Enrique. Lo siento. Mi ex me convenció de que era lo correcto. No mereces esta vida a medias. Olvídame. Te. La leí en el baño. Las baldosas frías contra mi espalda mientras sollozaba. ¿Lo correcto? ¿Para quién? Para su familia. Para la sociedad que nos masticaba y escupía. La rompí. Pero los pedazos se clavaron en mi mente como espinas. La adición nense se acumulaba como nubes de tormenta sobre la bahía. Padre enfermó, un dolor en el pecho que el médico atribuyó al estrés. Pero yo sabía que era yo. Su fracaso. Lo cuidaba en silencio. Sirviéndole sopa de pescado que apenas probaba. Limpiando su vómito nocturno. Perdóname. Padre. Murmuré una vez. Pero él se giró. Dándome la espalda como el mar a un barco hundido. Mis hermanos me culpaban sutilmente, si no hubieras. Empezaban.
Y yo terminaba la frase en mi cabeza. Una noche de invierno. Con la lluvia azotando las ventanas como dedos impacientes. Padre me llamó al salón. Estaba pálido. Una botella de brandy a medio vaciar en la mesa. Siéntate. Hijo. Su voz era un hilo. Y por primera vez en meses. Me miró sin odio, solo dolor crudo. Como una herida abierta al salitre. Tu madre y yo. Siempre supimos que eras diferente. Pero pensé que lo superarías. Como un resfriado. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Y extendió la mano. La tomé. Temblando. Y por un segundo. Fuimos solo padre e hijo. No verdugo y víctima. Pero el momento se rompió. Ve a terapia. Enrique. O aléjate. No puedo verte así. Era una súplica disfrazada de orden. Y salí a la calle. La lluvia empapándome como un bautismo invertido. Caminé hasta el faro de Cabo Mayor, donde las olas chocaban con furia contra las rocas. Y grité al vacío, ¿por qué yo? ¿Por qué aquí? El mar no respondió. Pero el viento llevó mi voz de vuelta. Un eco que me persiguió hasta el amanecer. En ese limbo. Encontré un aliado inesperado, la abuela Rosa. La madre de padre. Una viuda de 90 años que vivía en un asilo en el centro. La visité por obligación. Pero sus ojos nublados veían más que nadie. Muchacho. El amor es como el mar, te ahogas si lo niegas. Me contó de su juventud. De un primo que se fue a Francia por ser como era. Y por primera vez. No me sentí solo. Dile a tu padre que el orgullo mata más que el pecado. Me dijo. Su mano arrugada en la mía como una raíz antigua. Pero la abuela murió una semana después. Un infarto silencioso en su cama. El funeral en la iglesia de San Francisco fue un ritual de llantos fingidos y abrazos fríos. Padre. Al lado del ataúd. Murmuró, ella te quería. Enrique. A pesar de todo. Fue lo más cerca de una disculpa que tuve. Pero el vacío creció, ahora. ¿Sin ella? ¿Quién me defendería? La represión llegó a su límite en una cena familiar. Pascua de Resurrección. La mesa cargada de cordero y vino. Las velas parpadeando como esperanzas falsas. Padre levantó la copa, por la familia. Todos brindamos. Pero sus ojos en mí eran dagas. Miguel. Animado por el alcohol. Soltó, y por Enrique. Que pronto encontrará a una buena chica. Risas forzadas. Y yo exploté, basta. No soy como vosotros. Silencio. Espeso como niebla. Padre dejó caer el tenedor, ¿qué has dicho? Que soy gay. Y no cambiaré. La mesa se convirtió en un campo de batalla, platos volando. Gritos. Miguel levantándose con puños listos. Huía la noche. El sabor de la sangre me había mordido el labio mezclándose con la lluvia. Esa noche. Solo en mi habitación. El teléfono vibró, un mensaje de Tomás. Vi lo de tu abuela en el periódico local. Lo siento tanto. Estoy en Bilbao. Pero. ¿Puedo verte? El corazón me estalló. Una mezcla de rabia y anhelo. Respondí, ven. Pero esta vez. No huyas.
Tomás llegó al amanecer. Su coche un borrón gris en la niebla matutina de la A8. Lo esperé en la playa del Puntal. Las dunas húmedas clavándose en mis zapatos como recordatorios de inestabilidad. Cuando aparcó, salió con el rostro demacrado. Barba descuidada. Ojos hundidos como pozos de arrepentimiento. Enrique. Empezó. Pero yo lo corté con un abrazo feroz. Su cuerpo rígido al principio. Luego cediendo como una ola rompiéndose. Olía a viaje largo. A café rancio y a hogar perdido. No hables. Solo abrázame. Murmuré. Y lloramos juntos. El mar como banda sonora de nuestro reencuentro roto. Pasamos el día en su coche. Aparcado en un mirador olvidado. Hablando en susurros entre besos salados. Me contó todo, su ex. Un tipo posesivo llamado Raúl. Lo había manipulado con promesas de normalidad. De una vida sin miradas ajenas. Pensé que te salvaba dejándote ir. Pero me moría sin ti. Yo le hablé de la paliza verbal de mi familia. De cómo padre tose sangre ahora. De la ciudad que me escupe como un hueso. Santander me odia. Tomás. Y yo me odio por quedarme. Él tomó mi mano. Trazando venas como mapas, no es la ciudad. Es el miedo. Pero podemos irnos juntos. A Barcelona. Donde el orgullo no es un sueño. Sus palabras eran un bálsamo. Pero el veneno persistía. Regresé a casa al anochecer. Padre esperándome en la puerta. Su silueta recortada contra la luz amarilla de la cocina. ¿Dónde has estado? No era pregunta. Sino acusación. Paseando. Mentí. Pero sus ojos olfatearon la verdad. Con él. ¿Verdad? Ese cabrón. La bofetada vino rápida. Mi mejilla ardiendo como hierro al rojo. No vuelvas a traer esa porquería aquí. Subí las escaleras. El eco de sus sollozos siguiéndome como fantasmas. Los días se volvieron un ciclo de evasión y confrontación. Trabajaba turnos dobles para ahorrar. Soñando con un piso compartido en la Costa Brava. Pero la realidad era más cruda, facturas acumuladas. Padre vendiendo su barca para pagar deudas médicas. Javier me ofreció dinero, vete. Enrique. Pero no vuelvas. Era piedad disfrazada de exilio. Y la acepté. Mordiendo el orgullo como un anzuelo. Tomás se quedó en Santander una semana. Alquilando una habitación en un hostal de la inmobiliaria. Nuestras noches eran oasis, caminatas por el jardín de Pereda. Donde los árboles susurraban secretos. Y sexo urgente en su cama estrecha. Cuerpos entrelazados como raíces rebeldes. Eres mi mar. Enrique. Gemía. Y yo me perdía en él. Olvidando el mundo. Pero el idilio era frágil, una mañana. Raúl llamó, dile a tu putito que se aleje. O le cuento a su familia dónde vivo. Tomás colgó. Pálido. Y me lo confesó todo. La rabia me cegó, ¿por qué no lo denuncias? Es acoso. Él negó, no quiero más drama. Solo quiero paz contigo. La paz era ilusión. Padre empeoró, el médico diagnosticó un tumor. Cáncer de pulmón. Herencia de años fumando en cubierta. Ironía. ¿No? El mar me dio vida. Y ahora me la quita. Bromeó con amargura en el hospital de Valdecilla.
Lo visité a diario, sosteniendo su mano huesuda mientras las máquinas pitaban como gaviotas. Hijo. Si muero. Perdóname. Sus palabras eran un puente tembloroso. Y yo crucé, te perdono. Padre. Pero no me pidas que cambie. Lágrimas compartidas. Un armisticio frágil. Mis hermanos se dividieron, Javier. Pragmático. Organizaba turnos de cuidado, Miguel. Evasivo. Bebía más. Culpándome en susurros, si no fueras. Padre estaría bien. La culpa me carcomía como el cáncer a padre, noches en vela. Preguntándome si mi amor era veneno. Tomás me anclaba, no eres el villano. Enrique. Eres el héroe que sobrevive. El punto de quiebre llegó en una visita al hospital. Padre. Conectado a tubos. Me pidió, dile a ese chico que no vuelva. Por mí. Negué, no puedo. Padre. Lo amo. Su rostro se contorsionó. No en ira, sino en derrota, entonces. Elige. Familia o. ¿Eso? El ultimátum fue un mazazo. El aire saliendo de mis pulmones como viento escapando de velas rasgadas. Salí corriendo. El pasillo infinito. Hasta el ascensor donde vomité bilis y rabia. Tomás me encontró en la playa. Acurrucado contra una roca. Se acabó. Sollocé. Él me abrazó, no. Nosotros no. Pero el destino intervino, esa noche. Padre sufrió un derrame. Colapsando en casa. Miguel me llamó histérico, ven. Es por tu culpa. Corrí. El tráfico un infierno de luces rojas. Llegando a un caos de ambulancias y llantos. Padre en camilla. Inconsciente. Su rostro gris como la niebla. En la sala de espera. Javier me confrontó, si no hubieras traído a ese tío. Lo empujé, basta de culpas. Soy tu hermano. Tomás llegó horas después. Su presencia un escudo. Padre abrió los ojos una vez. En cuidados intensivos. Y nos vio juntos. Mi mano en la de él. ¿Fuere? Murmuró. Débil pero afilado. Tomás se fue. Herido. Y yo me quedé. El corazón partido en dos mitades sangrantes. La semana fue un velorio en vida. Padre se estabilizó. Pero el daño era irreversible, parálisis parcial. Palabras arrastradas como redes pesadas. Cuidarlo era penitencia, le daba de comer puré. Limpiaba su cuerpo incontinente. Escuchaba sus balbuceos sobre arrepentimiento. Una noche. Lúcido. Me dijo, te quiero. Hijo. Aunque no lo entienda. Fue lo más cerca de aceptación. Pero el precio era alto, Tomás. ¿Harto? Empacó, no puedo competir con un fantasma. Enrique. Elige. El abismo se abrió. Pasé días en trance. El mar llamándome con su rugido constante. Javier me encontró una vez. Ebrio en el muelle, vete. Coño. Antes de que nos destruyas a todos. Tenía razón, yo era la grieta en la familia. El secreto que envenenaba todo. La represión culminó en una tormenta perfecta, padre. Desde la cama.
Exigió una reunión familiar. Sentados en el salón. Con su voz amplificada por un altavoz. Dictó, Enrique se va. Le daremos dinero para empezar de cero. Pero solo si corta con eso. Silencio sepulcral. Yo me levanté, no. Me voy con Tomás. O solo. Pero no cambiaré. Puertas azotando. Gritos. Y padre. Tosiendo sangre, maldito seas. Salía la lluvia. Empapado en más que agua. Y llamé a Tomás, te elijo. Vámonos ya. El equipaje era liviano, una mochila con ropa. Mis cuadernos de dibujos chamuscados y el corazón hecho trizas. Tomás me esperaba en el hostal. Su coche cargado con lo esencial de dos vidas entrelazadas. ¿Estás seguro? Preguntó. No como duda, sino como ancla. Asentí. Subiendo al asiento del copiloto. Santander desdibujándose en el retrovisor como un sueño febril. La A67 surcaba el paisaje verde del Cantábrico. Viñedos y montes envueltos en bruma. Pero mi mente era un torbellino. ¿Había matado a mi padre con mi huida? ¿O lo había liberado de su propia cárcel? Llegamos a Bilbao al mediodía. Su ciudad natal un bálsamo de familiaridad para él. Me presentó a su hermana. Elena. Una mujer de curvas generosas y risa contagiosa que regentaba una taberna en el casco viejo. Bienvenido. Cuñado. Dijo. Sirviéndonos pinchos y chacoli. Sus ojos escrutando sin juzgar. Por primera vez. No me sentí un intruso, comí con apetito. El sabor a bacalao pil pil despertando algo dormido en mí. Pero la noche trajo pesadillas, padre parpadeando en la penumbra. Su mano extendida en súplica. Tomás trabajaba en una librería de la Gran Vía. Vendiendo volúmenes de poesía vasca y novelas queer que yo devoraba como oxígeno. Aquí puedes ser tú. Me dijo. Mostrándome estanterías con títulos como El amante de Lady Chatterley o Call Me by Your Name. Encontré un curso de arte en la Universidad del País Vasco. Matriculándome con el dinero de Javier, un préstamo silencioso. Sin palabras de despedida. Dibujaba ahora con libertad, cuerpos masculinos en éxtasis. Mares en calma. Tomás durmiendo a mi lado. Pero el pasado no se ahoga tan fácil. Cartas llegaban de Santander, primero. De Miguel. Garabateado y furioso, padre empeora. Tu culpa. No vuelvas. Luego. De Javier. Más templado, ven al funeral si pasa. Él pregunta por ti. El cáncer avanzaba. Devorando lo que quedaba de Manuel. Y la culpa me roía como ratas en la bodega de un barco. Tomás me animaba, ve. Cierra el ciclo. Yo te espero. Pero ir significaba enfrentar el juicio. El barrio que me había marcado como leproso. Decidí posponerlo. Sumergiéndome en la rutina bilbaína. Paseábamos por el Guggenheim. Sus formas curvas como cuerpos entrelazados. Y en el Museo de Bellas Artes. Me perdía en goyas oscuros que reflejaban mi alma fracturada. El sexo con Tomás era ahora tierno. Exploratorio, mañanas perezosas en su cama. Dedos trazando constelaciones en pieles salpicadas de pecas. Te amo. Repetía. Y yo lo creía. Aunque el eco de Santander susurrara dudas. La primera grieta en Bilbao fue Raúl. Apareció en la librería una tarde de lluvia. Empapado y con ojos de loco, Tomás.
Tenemos que hablar. Yo estaba en la trastienda. Pero oí todo, reproches. Súplicas. El sonido de un puñetazo ahogado. Tomás lo echó. Pero la marca quedó, moratones en el brazo. Y en mí. Un miedo nuevo. ¿Por qué no lo denuncias? Insistí esa noche, vendándole las heridas con gasas que temblaban en mis manos. Porque el pasado es como el mar, siempre vuelve a la orilla. Respondió. Y su resignación me enfureció. Discutimos por primera vez. Palabras afiladas como anzuelos, ¿quieres ser mártir o vivir? La noticia llegó como un tsunami, padre había muerto. Un SMS de Javier a las 3 de la mañana, se fue en paz. Funeral mañana. El mundo se inclinó. El aire espeso. Tomás me abrazó mientras sollozaba, ve. Honra tu verdad. Empaqué una maleta pequeña y tomé el tren Albia. El paisaje norteño desfilando como recuerdos borrosos, acantilados de liencres. Playas de Noja donde jugaba de niño. Santander me recibió con sol pálido. La bahía serena como un mentiroso. El funeral en el cementerio de Ciriego fue un ritual de máscaras. Mis hermanos. Trajeados y rígidos. Me saludaron con abrazos fríos. Javier murmuró, gracias por venir. Miguel evitó mi mirada. Tíos y primos. Ecos de infancia. Cuchicheaban, pobre Manuel. Qué vergüenza lo último. Me senté al fondo. Invisible. El ataúd de roble brillando bajo la luz filtrada por cipreses. El cura ofició en latín entrecortado. Hablando de redención y familia eterna. Palabras que me quemaban como ácido. En el cementerio. Solo con el túmulo. Saqué un dibujo, padre en su barca. Sonriendo al sol. Lo quemé sobre la tierra fresca. Cenizas volando como almas liberadas. Adiós. Padre. Ojalá me hubieras visto entero. Lágrimas calientes. Y por primera vez. Paz parcial, había venido. No como el hijo pródigo. Sino como Enrique. El gay que no se arrepentía. Regresé a Bilbao exhausto. Tomás esperándome en la estación con un ramo de margaritas silvestres. ¿Lo hiciste? Dijo. Y en su piso. Nos amamos con urgencia. Cuerpos chocando como olas en tormenta. Exorcizando fantasmas. Pero el duelo no terminaba, sueños de padre me despertaban. Su voz, elige mal. Hijo. La vida se asentó en frágil equilibrio. Conseguí un trabajo ilustrando portadas para una editorial local. Mis olas ahora con toques queer, marineros besándose en horizontes infinitos. Tomás y yo planeábamos un viaje a Sitges. La Ibiza gay de Cataluña. Pero la sombra de Raúl persistía. Una noche. Irrumpió en la taberna de Elena, Tomás es mío. La pelea fue breve pero brutal, Tomás lo derribó. Pero la policía vino. Declaraciones. Moretones. Raúl juró venganza, os hundiré. El miedo se instaló como niebla. Cambiamos cerraduras. Variamos rutas. Pero Bilbao, con su Guggenheim reluciente, empezaba a oler a trampa. Discusiones nocturnas, ¿nos mudamos? A Madrid. Tomás dudaba, aquí tengo raíces. Yo. Con Santander aún sangrando. Quería correr. El turning point fue una carta anónima, fotos nuestras. Besándonos en la playa.
Con una nota, sé lo de tu padre. Vuelve o publico. Era Raúl. Chantaje puro. El pánico me paralizó, Tomás se enfureció, basta. Lo enfrentamos. Pero yo colapsé. Acurrucado en el suelo del baño. ¿El mundo cerrándose como una red, había escapado solo para ser atrapado de nuevo? Tomás me sacó del pozo, llama a tu hermano. Cuéntaselo todo. Marqué a Javier. Voz temblorosa, necesito ayuda. Él escuchó. Silencio pesado, ven. Hablamos. Regresé a Santander solo. El tren un ataúd rodante. El mar burlándose desde la ventanilla. Javier me recibió en su casa. Su mujer e hijos ausentes. Cuéntame. Lo hice, todo. Desde el primer beso hasta el chantaje. Lágrimas suyas. Inesperadas, padre se arrepintió al final. Me lo dijo, cuida a Enrique. Es más fuerte de lo que cree. Me dio dinero. Contactos de un abogado en Bilbao. No estás solo. Hermano. De vuelta. Con Tomás. Denunciamos a Raúl. La policía lo arrestó esa noche. Su apartamento un nido de obsesión, diarios de vigilancia. Fotos mías. El juicio fue rápido, condicional. Pero alejado. El alivio fue eufórico, hicimos el amor en la playa de Plencia. Estrellas testigos. El mar aplaudiendo. Pero el fondo tocado me dejó cicatrices, terapias semanales. Donde desenterraba la vergüenza como conchas enterradas. Eres válido. Repetía la psicóloga. Y poco a poco. Lo creí. Con Raúl neutralizado. Bilbao se transformó en lienzo fresco. Tomás y yo nos mudamos a un ático en Abando. Con vistas al Nervión serpenteando como una vena plateada. Las mañanas empezaban con café en la terraza. Sus pies enredados en los míos. Planeando exposiciones de mis dibujos en galerías de Getxo. Eres un artista. Enrique. Muéstrale al mundo tu tormenta. Me animaba. Y yo. Temblando. Enviaba portafolios, rechazos al principio. Luego una muestra en el Azcuna Centroa. Mis olas queer colgando para ojos curiosos. La familia de Santander se reconectaba en hilos frágiles. Javier visitaba. Trayendo a sus hijos, tío Enrique. ¿Por qué dibujas chicos besándose? Respondía con honestidad, porque el amor es amor. Pequeño. Miguel. Sobrio por un mes. Llamó ebrio una noche vieja, feliz año. Marica. Te echo de menos. Risas compartidas. Un puente sobre el abismo. Incluso encontré cartas de padre en su barca vendida, hijo. El mar no juzga. Sé libre. Lágrimas. Pero curativas. El clímax no fue explosivo, sino un susurro acumulado. Ocurrió en una cena con amigos de Tomás, un grupo ecléctico. Artistas y activistas queer en una sidrería de las Arenas. El chacoli fluía. Risas llenando el aire ahumado de chorizo. Alguien preguntó, ¿cómo os conocisteis? Tomás contó la historia del supermercado. Embelleciéndola con toques vascos. Y yo. Por primera vez. Añadí mi parte, el secreto. La bofetada de padre. La huida. Silencio. Luego aplausos, eres valiente. ¿Enrique?
Pero el verdadero clímax fue interno. Esa noche, de vuelta en casa, me miré en el espejo del baño, ojeras desvanecidas. Ojos claros como el Cantábrico en calma. Soy gay. Soy Enrique. Y estoy bien. Declaré al reflejo. Voz firme. Tomás. Desde la cama. Sonrió, siempre lo fuiste. Nos amamos despacio. Cuerpos sincronizados como mareas. Cada caricia una afirmación, no más escondites. La exposición fue el catalizador público. En el Azcuna, bajo focos cálidos. Mis lienzos contaban nuestra historia, susurros en la marea. Una serie de marineros entrelazados en tormentas emocionales. La prensa local vino, el artista queer que conquistó el norte. Tituló el correo. Firmas. Abrazos. Una mujer mayor susurrando, mi hijo era como tú. Gracias por decirlo. Santander respondió, Javier voló para la inauguración. Orgulloso, padre estaría. Jodido de orgullo. Miguel mandó una foto, él en un bar con un tío. Guiño, aprendiendo. El cierre fue una llamada grupal, te queremos. Enrique. Sin peros. Pero no todo era rosa. Tomás y yo discutíamos, él quería hijos. Adopción quizás, yo. Aterrado por repetir ciclos. ¿Vacilaba? No seremos como tu padre. ¿Juraba? Terapias conjuntas ayudaron. Desentrañando nudos, su miedo al abandono. Mi eco de rechazo. El alta mar de la vida trajo olas, una oferta de galería en Madrid. Tentadora pero raíz ruptora. Quédate. Suplicó Tomás. Elegí, vamos juntos. Construyamos nuevo mar. Empaqué. Bilbao despidiéndose con lluvia bendita. En Madrid. El ático en Malasaña era caos creativo, mis estudios rebosantes de óleos. Tomás en una editorial de literatura LGTB. Paseos por el Retiro. Besos públicos sin miedo. El orgullo un carnaval de banderas que me hacía llorar de alegría. La curación era lenta, visitas a Santander. Tumbas de padre adornadas con conchas. Conversaciones con Javier sobre herencia emocional. Él te amaba. A su manera torpe. Yo perdonaba. No por olvido, sino por espacio. Tomás propuso una noche en la Gran Vía, cásate conmigo. Rodilla en tierra. Anillo simple de plata con grabado, mareas eternas. Sí. Sollocé. Y la boda en Sitges fue íntima, Elena oficiando votos vascos. Javier testigo. Miguel bailando torpe. Pero el precio se cobraba, noches de ansiedad. Donde el pasado susurraba no mereces. Tomás me anclaba, merecemos todo. Madrid nos moldeó como arcilla al sol. Mi primera exposición solo en la Galería Chrysler fue un vendaval, críticos alabando la crudeza cantábrica en lienzos queer. Compradores de Barcelona ofreciendo contratos. Dibujaba ahora sin filtros, trípticos de amantes en acantilados. Sombras de padres ausentes fundiéndose en horizontes. Tomás editaba mi memoir incipiente. Olas rotas. Un testimonio que aterrorizaba y liberaba. La familia se tejía de nuevo. Javier se divorció. Confesando su propia infelicidad, tú me enseñaste a ser honesto. Miguel entró en Alcohólicos Anónimos. Visitándonos con un novio tímido, me pillaste. Hermano. Reíamos en cenas dominicales.
Paella quemada y vinos manchegos. El fantasma de padre presente pero en paz. Tomás y yo adoptamos un perro. Un mestizo callejero llamado Cantábrico. Que lamía nuestras dudas matutinas. Hablábamos de hijos, un día. Cuando estemos listos. No prisa, el amor era suficiente. El eco de Santander perduraba en detalles, conchas en la repisa. Lorca en la mesita. Una visita anual a la bahía. Esparciendo pétalos en las olas por madre y padre, gracias por el mar que soy. La vida no era cuento de hadas, discusiones por dinero. Celos tontos. Noches donde el pasado arañaba. Pero en el clímax de una riña no entiendes mi dolor. Tomás respondía, lo entiendo porque lo vivo contigo. Y el perdón fluía como marea baja. Dejando perlas de claridad. Un día. En el prado. Ante el jardín de las delicias de vos. Susurré, valió la pena el naufragio. Tomás. Mano en mi cintura, cada ola. El final no es cierre. Sino ola eterna. Hoy. En nuestra terraza madrileña. Con Cantábrico roncando a los pies. Dibujo el siguiente lienzo, 2 hombres en la orilla. Santander al fondo. No tormenta. Sino amanecer. ¿Es el amor queer un escándalo o solo vida? Pregúntale al mar, el guarda secretos. Pero nunca miente. Y en el silencio. Oigo el susurro de padre, sé libre. Hijo. Lo soy.